aldamótin 1800 gátu börn ekki leikið sér eins mikið þau gera í dag því þau þurftu að hjálpa til við störfin heima hjá sér. Leikföngin þeirra voru einnig öðruvísi en leikföng barna eru í dag. Börn léku sér með legg og skel, kjálka, fiskibein, kvarnir, völubein, horn og margt fleira. Börn byggðu sér gjarnan bú og notuðu þessa hluti fyrir búfé. Lindu jarm í kofanum, kýrnar baul á básonum, hestar negg í högunum, hundar gert á bæjunum. Beinin voru ekki alltaf notuð sem dýr, heldur einnig við ýmis aðra iðju. Völubein var til dæmis notað til að spá fyrir ýmislegt. Völubein gaf möguleika á þremur svörum eftir því á hvaða hlið beinið lenti. Svarið gat verið já, nei og kannski. Við spurjum völuna hvort það verði þurrkur á morgun. Segðu mér nú spákona mín, því sem ég spyr þig að. Með gullinu skal ég gleðja þig og silfrinu selja þig ef þú segir mér satt. En í eldinum brenna þig og í keitunni kæfa þig ef þú segir mér ósatt. Já, það verður þurrkur á morgun. Krakkar, eigum við að syngja? Buxur, hestir, brók og skók, bæta sokkar nýta, húfu tekur hálsbjúð þók, háveistana hvíta. Fatnaði fólks var gerður úr ull og að mestu leyti unnin heima. Kindurnar voru rúnar og ullin hreinsuð. Því næst var ullin skipt upp í tof og þel og kennd. Þá var hægt að spinna úr henni þrá til að prjóna úr. Hversdagsföt fólks voru í sauðalitunum en stundum var ullin jurtalituð. Fólk bjó í torfbæjum sem byggðu úr torfi, grjóti og timbri. Baðstofan var aðalvistarvaran. Þar mataðist fólk vann og svaf. Á kvöldin las húsbóndinn gjarnan upphátt fyrir heimsfólki því til skemmtunar. Draumur Þorsteins á borð. Þorsteinn hét maður. Hann var Egilsson, Skallagrímssonar, Kveld-Úlfssonar, Hests og Noregi. En Ásgerður hét móðir Þorsteins og var Bjarnadóttir. Rokkarnir eru þagnaðir og rökkriraðir hljóð. Sýndu þig nú barnið mitt og sofnaðu hljóð. Sýndu þig og láttu aftur litlu augun þín, svo vetrarmyrkur geti ekki villt þér sýn. Ég sló bæ með vistir fjórar, ég sló bæ á lágum hól, ég sló bæ sem fersku minning, vegur jarma morgunsól. Ég sló bæ sem blóm á þekju, ég sló bæ með veðruð þig, ég sló bæ og ekki á brotin, en það verið lækjargil. Ég komin heim í Heiðardalinn, ég komin heim með slitna skó, komin heim að heilsa mömmu, komin heim í leitaró, komin heim til að hlusta á lækinn sem hjalar mossató. Ég komin heim í Heiðardalinn, ég komin heim með slitna skó. Ég sló bæ sem gnýðir fagði, ég sló bæ sem leikti skjól, ég sló bæ sem pabbi byggði undir brekku á lágum hól. Ég sló bæ sem hlýðust móri, lifir bær og kærleik sig. Ég sló bæ og ekki á brotin, en það verið lækjargil. Ég komin heim í